Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel ve yapımı oldukça kolay bir model başlayacağız. Modelimde şöyle bir bebe yünü kullanacağım. Orta kalınlıkta bir ip. Şişlerim 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu modelde ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Yani çift sayıda olması gerekiyor ilmek sayımızın. Şöyle 2, 4, 6, 8 diye devam edecek. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmek sayımızı ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Onun için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Evet şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Lastik yapmayacağım. Onun için bir sıra ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin tamamını ters örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Daha sonra modelimizi kurmaya başlayacağız. Eğer siz lastik üzerine başlayacaksanız lastiğinizin ön yüzünde modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Ben bir sıra şöyle zemin hazırlıyorum. Yani bu işlemi lastik yapmadığım için yapıyorum. Evet, kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Model iki sıradan oluşuyor. İkinci model kurulumunda kaydırarak kuracağız. Birinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters, bir düz. Yani pirinç örneği gibi bir ters, bir düz örerek birinci sırayı tamamlayalım. Evet, son ilmeğimi de düz ördüm. Daha sonra kenar ilmeğimi ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ters olan ilmeğimi yine ters örüyorum. Düz olan ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bakın bu düz olan ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ters olarak ördüm. Düzleri de örmeden alacağız ama ipi kendimizden tarafa kalacak yani ipimiz. Bir ters, bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ters, bir ilmek yani düz olan ilmeği örmeden alalım. İpi kendimden tarafa aldım. Düz olan ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir ters ilmek ördüm. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu. Evet. Düz olan ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra kenar ilmeğimi düz ördüm. Modeli kurmuş olduk. Şu şekilde. Şimdi bir kez daha kuracak olursak modeli kaydırarak kuracağız. Bakın buradaki ters ilmeği düze öreceğiz. Yani düzleri ters öreceğiz. Tersleri düz öreceğiz. Şimdi ikinci model kurulumuna geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğim bakın ters. Ters olan ilmeğimi düz ördüm. Birinci sıra ön yüzündeyim. Modeli ikinci kez kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra ters olan ilmeğimi düz ördüm. Düz olan ilmeğimi ters ördüm. Tersi düz.
düzü ters örerek devam ediyoruz. Yine yani bir düz, bir ters örüyoruz ama düzleri alttaki düz ilmeği ters, ters ilmeği de düz örerek. Evet, sıra sonuna kadar bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ördük. Şu şekilde. Arka yüzüne geçtim. İkinci sıra arka yüzündeyim. Modeli ikinci kez kuruyoruz yani. Kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmek var sırada. İpi kendimden tarafa aldım. Bunu örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Ters olan ilmeği ters ördüm. Düz olan ilmeği örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta. Bir sonraki ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzünde hep bu işlemler yapılacak. Ters olan ilmekleri ters öreceğiz. Düz olan ilmekleri örmeden alacağız. Ama ipimiz kendimizden tarafta olacak. Evet. Daha sonra kenar ilmeğimi de düz ördüm. İkinci sıramızı tamamladık. Modeli bir kez kurmuş olduk. Şu şekilde. Model bakın yavaş yavaş kendini gösteriyor ama ilerledikçe tam oluşacak model. İsterseniz bu 4 sıranın tekrarını yapalım. Yani modeli 2 kez daha kuralım. Modeli şurada birinci model kurulumunda yaptığım gibi şu şekilde birinci sıra ön yüzündeyim yani. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Zaten bakın ilmeğim düzdü, bunu ters ördüm. Bir sonrakini düz. Bir ters, bir düz. Her zaman düzün üzerine ters, tersin üzerine düz öreceğiz. Ön yüzünde yapacağımız işlem bu. Düz ilmeğin üzerine ters, ters olan ilmeğin üzerine düz örerek devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyim. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ne yapıyorduk burada? Ters olan ilmeğimizi ters öreceğiz. Ters ördüm. Düz olan ilmeğimizi de ipi kendimizden tarafa alıp ilmeğimizi örmeden alacağız. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz olan ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet. Aslında modeli 3 kez kurduk bakın. Birinci model, ikinci model, üçüncü. Üçüncü kez de kurduk. Şimdi şurada ikinci modelin tekrarını yapalım burada. Modeli bir kez daha kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra modeli hep kaydırarak kuruyoruz yani. Bakın burada ters ilmeğim. Bunu düz örüyorum. Bir sonraki düz ilmek ters örelim. Ters olan ilmeği düz, düz olan ilmeği ters örerek devam ediyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Düzleri ters, tersleri düz örerek devam ediyoruz. Ön yüzünde yapacağımız işlem hep bu. Kenar ilmeğimi de ben düz ördüm. Arka yüzüne geçince yani ikinci sıradayız. Arka yüzünde yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpi kendimizden tarafa alarak. Bir sonraki ilmeğimiz ters, ters örelim.
Düz olan ilmeği örmeden alalım. İpimiz kendimizden tarafa. Bunu unutmayalım. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bu püf noktalarına dikkat edelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettim. Son ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Daha sonra kenar ilmeğimi ördüm. Modeli tamamladım. Model hep bu iki sıranın tekrarından ama modeli kaydırarak kuruyoruz. Ön yüzünde düz ilmeğin üzerine ters, ters ilmeğin üzerine düz öreceğiz. Arka yüzüne geçince ters olan ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz olan ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. İpi kendimizden tarafa alarak. Evet, model böyle devam ediyor. Bir parçada şöyle lastik üzerine başladım bakın. Siz nasıl hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Model böyle. Tekstil tipi lastik uyguladım. Kanalımda var bu lastiğin videosu. Eğer bulamazsanız yorumlara yazın, linkini bırakırım. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın şöyle. Bu modelden özellikle bebek çocuk örgülerinde daha da güzel duracaktır. Birkaç renk de kullanabilirsiniz bu modeli yaparken. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere hepsinde kullanılabilir. Evet, sizler de nelerde kullanacaksınız? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.